El PRD evitó con sus alianzas con el PAN que el partido emergente de Morena, de su excandidato presidencial Andrés Manuel López Obrador, lo desfondara en la elección del pasado 5 de junio. Los dos partidos que pelean el voto de la izquierda mexicana midieron una vez más sus fuerzas el domingo en 12 estados y en la capital del país. Ni el PRD ni Morena pueden presumir haber ganado la contienda que traen entre ellos dos. Incluso, los dos no cumplieron las expectativas de los analistas políticos. Ni Morena ganó los votos y los cargos de elección previstos, ni el PRD se desfondó como se esperaba. En la jornada electoral del domingo, Morena confirmó ser la primera fuerza política en la Ciudad de México. Sus candidatos postulados a la Asamblea Constituyente, órgano donde se redactará la nueva constitución de la capital del país, obtuvieron 633 mil votos, una cantidad de votos que alcanzó para conseguir el primer lugar, pero es una cifra inferior a las expectativas que traía ese partido. El PRD quedó cerca en el segundo lugar con 553 mil sufragios, que le darán derecho a estar bien representado en ese órgano. En los 9 estados de los 12 donde compitió Morena con el PRD, de tú a tú con candidato propio y sin alianzas, en 4 sacó más votos el partido que encabeza 2 veces el candidato presidencial. En cambio, el PRD superó a Morena en los estados de Hidalgo, Tlaxcala y Aguascalientes, además de Veracruz, Quintana Roo y Durango, donde los perredistas se adjudicaron victorias en las elecciones por las gubernaturas gracias a sus alianzas con los panistas. Además, en Oaxaca, la alianza PAN-PRD, que postuló al perredista José Antonio Estefan Garfias, logró 387 mil votos, 30 mil más de los que obtuvo el candidato de Morena, Salomón Jara, que terminó en tercer lugar en esta elección ganada por el priista Alejandro Murat. Es cierto que Morena, un partido que tiene apenas 2 años de vida, sigue creciendo en la intención del voto en México, pero el domingo el Instituto Político de López Obrador no pudo dar el salto a conquistar una gubernatura. En las elecciones por las 12 gubernaturas, además de la contienda por la Asamblea Constituyente, Morena sumó 2.300.000 votos en todo el país. Son votos que, sin duda, fortalecen las aspiraciones de López Obrador y su proyecto de contender por tercera ocasión por Los Pinos en el 2018. El PRD logró sumar en las 12 gubernaturas y en la Asamblea Constituyente, incluyendo los 5 estados donde hizo alianza con el PAN, la cantidad de 2.9 millones de votos.